arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte banka soyacağız ama yeşile dokunmak yasak. Şimdi yeşile dokunmadan geçmeye çalışıyorum. Banka soymak için alacağımız kağıt yeşil olduğu için de birazcık risk almak istedim. O yüzden risk alarak yapıyorum. Burada bomba alıyorum. Unutmuşum bomba almayı. Sonra yeşile basmadan tabii gitmeye çalışıyorum. Burada arkadaşlar rasa papatya yapmışım. Çok cringe biliyorum. Cringe olmasını istedim. Diğer bir seriye başladım. Part 1 falan yaptım. O da cringe. Bilerek cringe yaptım. Çünkü cringe'ler izleniliyor. Neyse soyduk bankayı. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.